थांबाय नंला नंमोन कानि बोसोर दङ र' ए कस करी खेवले जो तो सितां फैजाक नराबाद और तमनि मबो सबायजाक ओहो ते मजारगो कायसा कानि रक दंनि बेबाक सकरिका करिका नहिमन yang ke skrik ya boleh kusuk hasam kusuk yang mungkin makna lo kelai tangkai mo boleh kusuk mau borok nih cat solnya mo yang mau kasih apa krik mazaro kaisa kaini kai thambak dong ti jotton sobaijak champaon nei ama yang kuthui kamio buku kholsani raba dok borok sidra rok tampai kelangka baksa muri sobai kelang jarok 100 to ti 3% dok sitong sina bebak 97% nokri karo nah nai di और बेबाक नों सबायजाक मारो सबायजाक मांगे हैं मुरी सबायजाक हैं ओहो मते जाकाय ने गले बिसिंनि बिस तामरक नाम कायमन आ बडे मुरजाक mo haimang bufang tong mani nuki mak na ro bebak nsi sobai klang kami ki nuka nuka car bufang ta busum tong tu monu mani iko mon size mang tai he abu banyak si maya kadi mo hai tong mani na mo khai sipai tong kham dai ko tanjak de nai la namor sa muri kelang thong na yang kasih apa kiri ya jatuh nampai jak mur kafe ya kene sebaik kelang tadi muri kafe ke ya aku baca kafe nih sebaik kelang tenang muri ke di kata boh jono muri ke mau ke di ke boh tidak di barma khajira ma khajan karo moro mo dokana dokana koto sebai gai moro ya phang jang bo mu tu bo mu di di kai mo tong na no mo na ne ba no mo mu tu ka koto tang ka pa dokon और आबाद बुफां रक तम साया खलाय केबा द बरक से साया खलाय फमनु हेदिबा आबादा तो साया त बरक कोन खालायमान ले तो काफे कलान हामे केता ना नाय बमो जखनो द तय तांगि कबक मनि तो सागारि तामन खानि ने ओ राबा दङ सब तां फायखा ani kobong mah hengkai
이거 안에 라발 비장자 가자마니 어버노 사보고 파이 자네 허러 제 동만에 저도 땀 파이 서바이 가랑 상바야 내가 어버노 또 부팡 가자 그가 어버노 기사 나이프디네 야 파이 파이 가랑 삼가 저도 너 아서 부팡 이 양어 뭐뭔 차이망 저도 너 부팡 kan mon 차이망 저도 너 부팡 너 또는 무카이 가랑 삼가 저도 너 하우 파다 클레이 거 약한 서바이 가랑 삼가 kai kan busuk ro toy ini rabat kaisa kan busuk ngoro ro arai kan ni moto tongka daga arai kan ni kai bufang kai busuk tongmani kaisa bufang kai to 300 ba to bufang kai man bisingo 300 bufang rok tongano kai te baksa thika baksa mako merok ta kha kai tabo botomano kai 300 bufang rok tong kai ananya be moro mo tangi mo horok khlai kan borong borok khlai kan tam monchu 어버 흥가이도 정보 살매야 정바 만에 개베고 원래 잡고 그래 살아 잡고 그래 정바 이거 하나 수다나 신자강의는 정보 가요 그게 개베고 계란다리 그래 살아마고 그래 원래마고 그래 땅을 자니 뭐라고 안 오사지 안 거요 어버 하이 클라이디 그냥 꾼 파노 삽말이야 어버 하이도 가냐니 동만이야 뭐 걸어 가겠다 걸어 bisi busuk engka mau rabat nung ni mo kai mani rabat engkai 3 bosor engka 3 bosor engka 3 bosor engka abo hai ke bo chaje angkai khlaimang rok abo hai rok kuno ong kore tong sendo khaimang rok boro rok tong সন্দেহ তার মুগিয়া বাতে তামনা খাইছিনা নি ওয়ালা যাকবা কে বাইব করিবা engkai dabu tam nai no rok tam nai dabu जों तो engkai mo tam खाइमारा नि obahai khlaioi ang gori borokja muya phaloi bolongni tha bolong chogoi phaloi sonwa phaloi loti phaloi chawoi tini phaisa mosa khlaioi ang kosto khlaioi ang tini khoksa tini khongnei khatioi ang usuk kosto khlaioi ang khlaijamani asa khlaioi bukru torno bukru le ang musano sasa dani bokrongni poda ya tangno hindoi ang asa ui tongman ni nakile na jagai tongman no obahai khlai ni phayo obokha ang hai tabuk tamu bai khainya ni ang hai kunu sai malia बहुतै khai ang samani lama se obahai khlai ri umkai ang bo bisot khop jale mai buti ma nonga nhnoi ang asa ui tongman no se ana asa no bai ke ni rasa kai berai ri umga kai ang tabuk tamu khlai nyai ang kunu sabai malia ang kunu sai malia ang hota bomba bung thaka tam khlai man abo lukuro ki sai man chiwo ang thai kun sai mali ke mo thaini bu mung tong nong kamin bu mung kamin bu mung da hati mara bo pias ni andro khopjak mo bo bolo iko jampa hawa iko ta hati mara ko nomor wat nong mo kamin sarno wat in bu mung sagari ani mung hungai birmoti deborma ani lobi songne mung hungai sujamani deborma ani orobar kai thani charabo pai kai mani tei ber khamane hoite jal pai mane hajira na mane hoite lagni upor bai khina